Horas ma di hita saluhutna. Sai Tuhan i ma mangalehon damena tu hita saluhut. Barita na uli ni Jesus Kristus na pinatomutomu ni da badia Lukas, bindu 10, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 9. Dung i dipillit Jesus dope 70 halak nai, jala duadua do nasida disuru patujolona tu sude huta dohot inganan sitopotonna i muse. Ninna ma mandok nasida: Bidang do nian sisabion, alai otik do anggo pangula. On pe, elekelek hamu ma nampuna sisabion i, anggiat dipaborhat angka pangula tu sisabion i. Laho ma hamu, hira birubiru do hamu husuru tu tongatonga ni angka babiat. Unang boan hamu handehande manang hajut, manang sipatu pe. Unang tabi hamu halak di tonga dalan. Laho mambongoti jabu, jumolo ma dok hamu: Dame ma di hamu nasa bagas on. Jala molo adong disi anak hadameon, songgop ma damemuna i tu ibana. Alai molo soada, mulak ma i tu hamu. Di jabu i ma hamu mian, mangan jala minum hamu ma sian na adong di nasida. Ai tama do marupa pangula. Unang laholaho hamu sian jabu na sada tu na sada. Anggo dibongoti hamu huta, jala dijangkon do hamu, pangan hamu ma na nilehon nasida tu hamu. Pamalum hamu ma angka na hansitan na disi i. Dok hamu ma tu nasida: Nunga sahat harajaon ni Debata tu hamu. Damang dainang, hahaanggi nang pinaribot di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di ombas on, tabege do barita na uli ni Jesus taringot tu panjouon ni sisean na 70 halak. Jala dipaborhat do nasida laho mamaritahon, huhut mangkatindangkon barita na uli tu luat portibi on. Tangkas taboto, molo adong na pinaborhat, antong adong do na paborhathon. I ma songon naung tatangihon nangkin. Dijou jala dipillit Jesus do sisean i. Dung i dipaborhat. Jesus do na paborhathon, jala sisean i do na pinaborhat laho mangula di porlak ni Jesus. Dung i borhat do tutu nasida tu porlak i saguru tu tona dohot ruhutruhut na pinatolhas ni Jesus, i ma borhat marduadua halak. I ma na marimpola, asa adong dongan masisungkunan, huhut padaohon roha parhata sada. Dung i muse, unang mamboan handehande dohot hajut. Na marimpola ma i, asa tarihot tu Tuhan, asa unang mangasahon arta haportibion, alai tu Tuhan ma mangalualu. Unang tabi hamu jolma di dalan, na marimpola ma i. Marnonangi di tonga dalan, so tung gabe soluk hata nonang, dung i gabe mago barita na uli. Ala ni i, ingkon do tolhas barita na uli sahat ro di ujung ni tano on. Molo bongot hamu tu sada bagas, pasahat jala hatahon ma tabe tu nampuna bagas i. Na marimpola do i songon sada sisesise na uli, jala hata rintisrintis laho padaohon roha na so suman. Asa digohi dame bagas i nang pangisina pe. Jangkon jala jalo huhut pangan hamu ma aha pe na pinatupa nasida. Marimpola do i, sada pangkilalaan ma hamu dohot jolma ruas i. Dung i muse, unang laholaho hamu sian jabu na sada tu na sada. Marimpola do i, hot ma rohamuna di ulaon barita na uli, sahat ro di na marparbue i. Jala diuduti, pamalum hamu ma na marsahit. Na marimpola ma i, sisean na tama, ganup hata dohot pambahenan ingkon tau las ni roha jala pamalum sahit. Alai, so tung marsahit donganta ala ni hatanta manang ala ni pambahenanta. Jadi, gabe Kristen na marhaporseaon na mangolu, ingkon mangolu songon sisean i do. Jadi unduk ma roha songon roha ni sisean, asa lam tama songon sisean tiruan manang sisean ihutan ma hita. Amen.